di baturo-turo denai kalai cari karajo dulu kita kan lasa iyo tama baik udah kuliah sajo mangko denai baturo-turo ajo pulang talambe sajo bingung denai kini jadinya anak banyak pulo parangayo mangko dan naco talambe pulang mencari piti pembayar utang karajo tatap indah bisa diaro rasa ki harimau kini nan kadiharo langkah udah kini usaha di akabe rasa ki harimau tentu indah kadape salah adik bahati bimbang mangkonyo aco udah talambe pulang mencari piti pembayar utang karajo tatap ladena la indah ala bisa diaro rasa ki harimau nela adik anak diaro langkah udah nena la kenara la ucara la adik akabe rasa ki harimau ladena indah ala dakana la dape